Iya, makasih ya bang. Gak ada otak kamu tuh. Makasih bang. Gak ada otaknya, nggak kita bilang makasih pula lagi. Makasih ya kata dia. Iya makasih ya kata dia. Jadi guys, kita mau ke rumah teman kita. Kita pakai mantel, udah keren-keren. Rupanya gak jadi hujan. Kalian boleh lihat ke bawah, nyeker. Biar nggak rusak sepatunya. Ayo jalan. Kita yang bawa. Lihat. Cuman kami sendiri yang pakai mantel di sini dan ini panas panas di sini. Denied. Lagi. Tapi tengok orang lagi. Run. Lagi. Aku nggak tahu tuh baterai rekam apa enggak. LOL.
Iya, makasih ya bang. Gak ada otak kamu tuh. Makasih bang. Gak ada otaknya, gak kita bilang makasih pula lagi. Makasih ya kata dia. Iya makasih ya kata dia. Nek video ya laku toh. Iya. Buka aja dulu. Jadi kan kami kan tadi hujan di tempat dia. Kita pakai inilah kami pas jalan panas. Dia bilang, "Tok, kita udah nyeker." Kupikir kita nih kayak orang gara-gara cuma pakai ini karena aku lupa kalau kami nyeker juga ya kan. Jadi buat vlog kami. Orang semua nengok. Udah buka pintunya. Ya, oke. Udah segini aja, nanti sambung lagi. Enggak. Enggak. Segera aku melupakan dirinya. Mantel.